din. Dapat doon tayo sa likod ng makina. Dapat matagal tayo mag-student para makita natin yung fireworks. Kailan ako makapag, mami? Wow. Wow, dun sa pwesto natin kanina eh. Sila pumutok. Okay na anak, nandito na nga. Eksakto nga. Goal. Oh. Wow. Alcobar Festival. Mashallah. Parang flower na malapit sa atin. Kung bago nag-explode dun, pumunta yung bang. Mag-wait ka na ilang seconds, susunod naririnig yung bang. Oh? Bang! Bang! Wow. Wow. Is this the last day? Makimal. Bang! Wow. Bang! Wow. Wow. Kalas. Bang! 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 Dami ah. Dami ah. Bang! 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 Bang, plok. Bang! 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 Galing ni Kuya Jar. Gol. Bang! Wow. Bang! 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 Dami. Dami. Wow. Dami. Bang! Ayun. Lumalaki. Bang! Bang! Lakas. Bang! Bang! May mas mataas pa ba? Sa baba kasi yun. Bang! Red. Bang! Red. Red. Wow, tuwang-tuwa si Joella, nakatunga nga. Kasama sa Ate Eunice. Bang! Amazing. Kalas. Dito na naman. Kalas. Bang! Kalas. Kalas. Bang! Wow. Yahoo.